Morgan. Bore da I chi gyd. A mi yna i'r dirprwy brif weithredwr Mr Dylan Williams. Bore da pawb. Bore da, mi i Mr Mark Jones, y prif swyddog cyllid. Bore da pawb. Bore da, mi wedi wneud Mr Lynn Ball, y prif swyddog monitor yr awdurdod. Bore da. Bore da, mi wedi wneud at Fôn Roberts, y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol. Bore da. Wedyn Mr Hughes Howard Hughes, y cyfarwyddwr addysg a sgiliau phobl ifanc. Bore da. Bore da, Mr Arwel Wyn Owen, y pennaeth oedolion. Bore da. Dwi'n mynd i ddweud Mrs Carys Edwards pennaeth Trawsnewid a dwi'n siŵr os di Carys wedi ymuno fy ni. Na, dydy Carys yma yma. Mi ar ei gwyliau. Diolch o fawr Mr Hugh Percy, pennaeth eiddo priffyrdd a gwastraff. Bore da pawb. Bore da. Wedyn dwi'n mynd i Gethin Morgan, sef yr rheolwr y perfformiad yr awdurdod. Bore da. Bore da. Wedyn dwi'n meddwl Mr Hugh Jones, pennaeth gwasanaethau democrataidd. Bore da pawb. Bore da. A dwi'n meddwl wedyn bod fi'n mynd i'r criw sydd yn cofnodi ac yn gweinyddu Shirley Clook a Miss Meirwen Hughes ac i Nicky Siôn ac Arwel Owen sydd yn cyfieithu. A dwi'n meddwl fy mod i wedi cael pawb sy'n bresennol wan. Dwi'n gobeithio fo fi heb methu neb allan o'r rhestr yna. Ac yn amlwg mi fyddai'n mynd drwy aelodau Pwyllgor Gwaith pan fydden nhw'n pleidleisio, felly mi fydden nhw adeg yna yn nodi i bod nhw'n bresennol adeg yna. Felly, heb oedi ymhellach, mi awn ni'r syth eitem ar yr agenda sef datganiad o ddiddordeb. Os gan unrhyw aelod neu swyddog datganiad o ddiddordeb i wneud partner unrhyw eitem ar yr agenda heddiw. Nag oes. Felly, da ni'n symud ymlaen i'r ail eitem ar yr agenda, sef materion brys ar ddistryg gan y brif weithredwr. Na, dim materion bore yma, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Wedyn y trydydd eitem ar yr agenda ydy cofnodion o'r cyfarfodydd blaenorol. Cyflwyno i gadarnhau cofnodion o Pwyllgor Gwaith ac yn halwyd ar y 12fed o Orffennaf a'r 30 o Fedi. Neu dwi'n gynnig y bod y cofnodion yn gywir os gwelwch y dda. Na i gynnig. Mae cynghorydd Bob Harry yn cynnig ac wedyn yn eiliad cynghorydd Robbie Williams yn siŵr chdi'n codi dy law do. Na fo, a dim ei o'ch gwmpas chi mond Ieuan, doeddech chdi'n yn bresennol ar y 30 ar 10, felly na i fynd rownd y lleill os di hyn o'n neud synwyr, ie. Cynghorydd Meirion Jones. Cytuno. Cynghorydd Richard Dew. Cytuno. Yr cynghorydd Carwyn Jones. Erbyn. Diolch. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Yn derbyn. Diolch. A cynghorydd Alun Mymru. Erbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Gyda hynna, da ni'n symud ymlaen i'r pedwerydd eitem ar yr agenda, sef y blaen raglen waith y Pwyllgor Gwaith a dwi'n troi Mr Hugh Jones i'n arwain i drwy'r eitem yma. Diolch Hugh. Diolch yn iawn. Gael eich diweddaru chi bore yma'n un ar eitemau o'r newid neu unrhyw materion sydd wedi newid o ran amseru eitemau sydd dod ger'ch bron chi. Felly, gychwyn efo'r chorfod ar ddiwedd mis Tachwedd, o'r 9 o Dachwedd, eitem o'r newydd gwn y gwasanaeth adfywio sef eitem 13, safle Pibog. Gai wedyn dynnu sylw chi at rhai newidiadau a gwybodaeth ydy dderbyn ers i ni gyhoeddi'r papurau ar gyfer y Pwyllgor heddiw sydd yn ymwneud yn benodol â'r chorfod yn mis Rhagfyr. Mae yna gais gan y gwasanaeth tai i symud eitem 18 ac eitem 19 materion ymwneud â'r gwasanaeth tai wedi rhaglennu fel sy'n lawr yn eich papurau chi ar gyfer mis Rhagfyr, symud heina i fis Ionawr. Dyna di'r cais. Dwy eitem yn benodol, eitem 18 ac eitem 19. Gai wedyn nodi ac adrodd yr eitemau o'r newydd ar gyfer mis Rhagfyr, sef eitem 16, sefydlu awdurdod iechyd porthladdoedd ar gyfer porthladd Caergybi, ac yn eitem 17, polisi cynnal ffyrdd a rheoli asedau priffyrdd. Symud ymlaen wedyn i eitemau o'r newydd ar gyfer mis Mawrth, dwy eitem yn benodol, eitem rhif 28, strategaeth digartrefedd a chymorth grant tai, ac yna wedyn eitem 29, adroddiad cynnydd rhaglen wella'r gwasanaeth cymdeithasol. Mae yna ddwy eitem yn llithro oedd wedi rhaglennu lawr yn wreiddiol ar gyfer heddiw,
tair eitem yn benodol wedi llithro o'r hyn oedd wedi fwriadu'n wreiddiol gyfer heddiw, sef eitem rhif 2, ymgynghoriad ar lefel premium y dreth ar gyfer ailgartrefi yn symud i fis Hydref, ac yn yr un modd wedyn eitem rhif 3, strategaeth cyfraniadau buddion cymunedol, ac yn ola wedyn eitem rhif 5, berlyniad difrod ffyrdd. Y dair eitem cais i symud hynna i fis Hydref. Felly dyna yr diweddariad sydd ger eich bron chi bore yma, Cadeirydd. Diolch. Diolch yn fawr. Gai atgoffa rhai sydd ddim yn cyfrannu i roed eich hunan ar mute hefyd, os gwelwch yn dda. Diolch Huw am arwain i drwy hwnnw. Felly, gofyn i ni i gadarnhau y blaen raglen waith sydd dyna i gynnig hynny. Oes na eilydd os gwelwch yn dda i hynny? Hapus eilio. Diolch, a Ian yn eilio. Felly mae o gwmpas chi am eich pleidlais Cynghorydd Meirion Jones. Cytuno. Diolch, y Cynghorydd Richard Hugh. Derbyn. Diolch, y Cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Y Cynghorydd Thomas. Derbyn. Cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni rwan yn symud felly ymlaen i'r 5 eitem ar yr agenda, sef monitro perfformiad y cerdyn sgorio corfforaethol, a mi fyddai yn troi at y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas i fynd â ni drwy hwn. I fideo fe'n yma hefyd o flaen pwyllgor scrutiny, a wedyn dwi ddim yn meddwl bod y cadeirydd i ymuno eto os ddim, na ni drio rhoi crynwad o adborth o scrutiny yna drwy'r swyddog neu drwy fi oedd yn bresennol yn ar y pryd. Ond i ddechrau fo mi ai at Dafydd, a wedyn Dafydd a ni at Gethin Morgan fel y prif swyddog ydyn hefyd. Ia, diolch. Bore da bawb, chi'n gallu'n hlwad i'n iawn, dwi'n cael dipyn bach o draffath efo'r seneta. Mae'r lori ailgylchu newydd cyrraedd allan i'r tŷ, ond mi na'n ngora. Dyma ni ta, dyma cerdyn sgorio cyfnod 2021-2022, ac ofyn diolch unwaith eto i Gethin a'i dîm am baratoi'r adroddiad yma. Mae'r adroddiad yn un calonogol, 85% o'r dangosyddion yn perfformio uwch, ben neu o fewn 5% i'w targedau. Ond wrth gwrs mae'n bwysig o hyd cofio bod cysgod Covid dal efo ni a bod hwn wedi effeithio ar bob adran o Cyngor Sir Ynys Môn. Ydyn ni wedi, fel Pwyllgor Gwaith, anffurfiol wedi trafod cerdyn sgorio yn fanwl, ac fe oedd o ger bron yr Pwyllgor craffu wythnos diwetha dwi'n credu. A dwi am sôn am jyst 4 agwedd o'r cerdyn sgorio. Yn gyntaf, mae'r adran gwarchod y cyhoedd wedi bod am bwysau aruthrol, a faswn yn hoffi cymryd y sians yma i ddiolch i Les Persgrove a'r holl dîm am yr holl waith yn y cyfnod Covid. Mae'r Food Standards Agency asiantaeth bwyd wedi cytuno neu penderfynu bydd dim ond busnesau newydd fydd yn cael ei archwilio ynglŷn â glendid. Maen nhw'n galw nhw'n high risk businesses, dwi'n siŵr iawn pan maen nhw'n galw nhw'n high risk, ond dyna fydd y drefn i ddod rwan. A bydd na ddim adroddiad yn y cerdyn sgorio dros y flwyddyn, ond bydd y gwaith yn mynd ymlaen ac yn cael ei monitro yn fewnol yn yr adran. Yn ail, braidd yn siomedig bod dangosydd dim 4B unwaith eto'n goch, a mae wedi bod yn goch am dipyn o amser dwi'n meddwl, a mae hwn yn wneud ateb cwynion y gwasanaethau cymdeithasol mewn amser arbennig sy'n 15 diwrnod. Maen nhw yn ateb ar lafar, ond mae yna dim bach o draffath cael ateb ysgrifenedig, ond dwi'n deall bod hwn yn wneud â gweithio fel asiantaethau arall fel bwr iechyd, ac mae pawb yn trio gorau i gael yr adroddiadau yma allan yn ysgrifenedig mewn y 15 diwrnod. Dangosydd 5 yn ymwneud â ceisiau cynllunio sy'n cael ei penderfynu mewn amser. 73% yn erbyn y targed o 82%. A mae'n fater o syml o diffyg capacity yn yr adran ei hun. Mae yna salwch yn yr adran, ac dwi'n ymwybodol mae yna 2 aelod wedi gadael neu yn gadael yn buan iawn, a hoffwn diolch a dymuno dda iawn iddyn nhw yn y dyfodol.
Felly mae rhaid i'r adran recrwtio, sydd ddim yn hawdd ar hyn o bryd, ac hefyd datblygu a fforddi'r staff, datblygu'r gweithlu, iddyn nhw wedi mynd ymlaen ar gwaith pwysig iawn yma. Ond hefyd, hoffwn nodi llwyddiant yn yr adran cynllunio, gyda cynnydd mawr a gwelliant yn yr adran gorfodaeth. Dwi wedi gweld hwn llaw cyntaf byddai'n delio efo'r adran yna, maen nhw wedi gwella lawer iawn I be ydyn nhw ers talwm, so dwi'n diolch am hynna hefyd. Mae dangosydd 32 yn ymwneud ag ailgylchu, ac mae'r ffigur ailgylchu ni wedi dod lawr sbel. Mae sawl reswm am hyn, wrth gwrs mae Covid yn rhan ohono fo. Pobl yn gweithio gartref, yn defnyddio mwy o'r bin du, yn taflu bob peth I mewn i'r bin du. Trafferth trin ac gwared o rei nwyddau fatha carpedi a matrysu er enghraifft. Ac mae canran gwastaff gwyrdd wedi dod lawr sbel hefyd, ar ôl ni ddod ar ffîm iawn am biniau gwyrdd. Mi oedden ni yn rhagweld i'w chydig o lehau yn y wasg gwyrdd, ond mae wedi dod lawr, dwi'n meddwl, mwy nag oedden ni'n disgwyl. A mae hyn yn siomedig. Yn bersonol, mae hwn wedi bod yn y wasg, ac oedd rhywun yn gofyn, oedd angen I ni roi ffi ar y biniau gwyrdd. Ac yn bersonol, dwi'n teimlo bod tygon ni'n dewis, a dwi'n meddwl bod cyngor drwy Brydain, neu drwy Gymru beth bynnag, yn codi ffi ar y biniau gwyrdd, ar gwastraff gwyrdd. Dwi'n meddwl bod y system yma yn mwy teg, ac dim ond y tredalwyr sy'n defnyddio'r gwasanaeth sy'n gorfod wir dalu am y bin gwyrdd. Dwi'n meddwl bod y tal yn resymol, ond dwi'n deall bod llawer iawn y dyleoedd yn dioddau, newedig be maen nhw'n colli'r Universal Credit, yr 20 yma, yr wythnos maen nhw'n colli yn fuan iawn. Mae steering grŵp llywio wedi neu yn cael ei sefydlu gan Llywodraeth Cymru, gan RAP, ar am I edrych, sbio fyny a chwilio be o RAP yn olygu, Waste Resources Action Plan. A dyna lodau o'r cyngor sir yma yna, a da ni wedi gofyn yn pwyllgor sgrwtini, tra aelod sgrwtini hefyd yn medru bod yn aelod o'r grŵp pwysig iawn yna. Swn i'n hoffi gofyn pwy bydd yn aelodau. Da ni wedi penderfynu eto, lle wneud rhywun ateb hwnna'n munud. Mae'n unig gyd fel unigolion gyfrifoldeb am yr hinsawdd ar amgylchedd. Ac dwi'n gofyn I trigolion ag ymwelwyr Ynys Môn I bahafio'n resymol. Ac meddwl am y planes be maen nhw'n prynu nwyddau ac hefyd cael gwared o gwastraff. Algylchu hynny fedra nhw ac rhoi Ynys Môn lle da ni fod ar ben y Premier League, lle da ni rhyw bynyddol, Premier League o ailgylchu wir yng Nghymru ac ar draws y byd. Diolch yn fawr. Diolch, Cynghorydd Dafydd Rhys. Mi wna I droi Gethin Morgan os ydych chi eisiau mynd drwy'n rhywbeth arall yn y cerdyn sgoriad. Diolch yn fawr, ie. Dim ond I nodi 2 bwynt ychwanegol. Yn amlwg mae'r meysydd lliniaru wedi i'w cyfarch a'i trafod yn y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol cwbl wythnosau yn ôl, ac oedd y Pwyllgor yn derbyn yr hyn oedd wedi cael ei roed ymlaen gan swyddogion. Ond hefyd, jyst I nodi bod yr sgorfwrdd chwarter 1 yma yn cyfarch allbwn y gweithdy a gynhaliwyd I holl aelodau ar y 30 o Orffennaf. Mae yna waith ychwanegol sydd angen I wneud mwyn dod â dangosyddion pellach I mewn i'r sgorfwrdd ar gyfer chwarter 2, a mae hynny'n ymwneud efo boddhad cwsmer o safbwynt galwadau ar y ffôn, ac hefyd dangosyddion sydd yn gysylltiedig ar agenda newid hinsawdd fel oedd Cynghorydd Thomas yn ei nodi. Diolch yn fawr. Diolch Gethin am hynna. Felly, gan nad dwi jyst eisiau checio bod y cadeirydd sgrwtini cyn I mi agor o allan fel o Gethin Morgan yn dweud fanna, mi fuodd yr drafodaeth yn y Pwyllgor Sgrwtini. Mi esbonwyd yr camau lliniaru oedd y swyddogion yn ei gymryd. Mi wnaethpwyd y sylw bod angen mwy o fanylder ynglyn â'r gwaith, y gwaith RAP a Llywodraeth Cymru a ni fel cyngor ar edrych ar y sefyllfa ailgylchu. Felly dwi'n meddwl bod y cynnig dal yn bodoli gan y Pwyllgor Gwaith bod ni'n awyddus I weld aelod o sgrwtini'n rhan o'r grŵp yna, ac efallai sa well I ni ychwanegu hynna'n yr argymhelliad mwyn dangos bod ni'n awdurdod aeddfed yn craffu'n hunan hefyd, ia, yn fanna.
ac sylwadau eraill oedd yn neud ynglyn â monitro salwch rwan ac yn y blaen hefyd, fel da ni wedi gweld yn y wasg, ac jyst cadw golwg ar y sefyllfa yna a cael sicrwydd gan y prif weithredwyr bod y gwaith yna'n parhau am ei gafon nhw hynny. Dwi'n meddwl bod fi'n crynhoi y drafodaeth heb gobeithio anghofio unrhyw sylw pwysig iawn arall gen yr sgrwtini, pwyllgor sgrwtini. Felly mi na i agor allan o'n mae'r deilydd portffolio priffyrdd eiddo a gwastraff y cynghorydd Bob Harry eisiau dod i fewn. Gai atgoffa chi i ddynnu chi i ffwrdd y miwt a roed eich yna'n yn ôl ar miwt ar ôl chi o'r pamphlet. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Sarfeinydd. Dwi'n naturiol yn edrych ar y bin gwyrdd. Mae o'n bryderus bod wedi dod lawr a ni wedi bod mor uchel. Mae'r siroedd ar draws y gogledd i gyd dipyn bach i lawr. Yr unig rhai sydd wedi mynd i codi eu cyfran o ailgylchyd y siroedd sy'n casglu y bin du bob 4 wythnos a dyna ni ddim yn y sefyllfa hynny rwan. Mae yna grŵp yn cael ei sefydlu a fel dylid portffolio fyswn ni'n berffaith hapus i awgrymu bod yna un aelod arno fo o'r pwyllgor sgrwtini corfforaethol. Mi fasa hynny yn gymorth i ni ac i pobl ddeall yn well beth sydd yn digwydd. Diolch Bob, diolch am hefyd codi ymwybyddiaeth ni am y sefyllfa ehangach na Ynys Môn. Diolch. Nes i stop, dwi'n torri ar draws hwnna, welis i'r prif swyddog sgrwtini yn dod ar y sgrin Anwen Davies, a jyst eisiau cadarnhau, dwi'n eisiau amharchu'r broses craffu o gwbl, felly mae'n bwysig bod y sylwadau yn cael ei roi i'r pwyllgor gwaith. Oes na unrhyw beth yn ychwanegol nes i fethu Anwen? Diolch yn fawr. Na, dwi'n meddwl bod yr arweinydd wedi crynhoi yr hyn gafodd ei fynegu yn y pwyllgor. Mi oedd yr rhan fwyaf sylwadau yn gylch y chwatar a fi yn ymwneud ar dangosu perfformiad efo gwastraff. Felly dwi'n meddwl bod yna unrhyw beth ychwanegol i'w gynnig lle ac yn diolch i'r deulu portffolio am y sylwadau gyn bellad am aelodaeth y grŵp, y gweithgor yn cwestiwn. Mae'r manylion wedi cael eu cylchredag i aelodau'r pwyllgor ac yn disgwyl ymateb ganddyn nhw. Dim i ddod ni nôl atoch chi unwaith mae hynny wedi cael ei gadarnhau. Diolch fawr. Diolch Anwen, diolch Anna, diolch i bob am weithredu'r hwnna hefyd, diolch. Oes na unrhyw sylw neu cwestiwn gan rhywun arall angen neu sylw? Y cynghorydd Richard Dew. Ia, diolch. Na, jyst ategu'r geiriau y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas sôn hefo'r sylwadau i wneud efo cynllunio. Yn amlwg, mae'r canran yr holl gesiadau cynllunio sydd ddim cael ei penderfynu mewn pryd. Mae hwnna yn goch unwaith eto, ond fel edodd yr cynghorydd Thomas, mae hwnna i gyd yn gwneud efo capacity, a da ni'n gobeithio bydd hwn yn gwella yn fuan. Ond da ni'n trafod y cerdysgorio bob chwarter, a dwi'n meddwl mae'n bwysig hefyd bod ni'n cael obwyntio ar rhai sy'n wyrdd, a fel edodd cynghorydd Thomas, mae'r gyfrodaeth wan, yr achosion cynllunio sy'n cael ei ymchwilio mewn 84 diwrnod wedi mynd yn wyrdd. Maen wedi codi o 74 i fyny 91%, so dwi'n meddwl mae angen canmol y tîm gwarfodaeth am yr holl waith yma hefyd o dan amgylchiadau eto digon anodd. So, heblaw bod ni'n canolbwyntio ar ei coch ar y gambr, bod ni yn hefyd yn sylw i'r ei gwyrdd hefyd. Diolch. Diolch, Richard, am ddeu sylw hynod o sydd angen ni. Da ni yn dueddol o chwilio am yr ei coch, a mae'r niferoedd ar ei coch yn lleihau yn yr sgorfwr sydd yn rhywbeth lle mae'n gyfle ni hefyd i ganmol y gwaith da sy'n digwydd ar draws y cyngor mwyn cadw'r perfformiad yn ystod y cyfnod heriol yma hefyd. Felly, dwi jyst yn gofyn, oes na unrhyw gwestiwn neu sylw gan unrhyw aelod arall o'r pwyllgor gwaith cyn i mi droi'r argymhellion? Gan y cynghorydd Dafydd Rhys. Nag oes, na i ofyn Dafydd, ydych chi gyflwyno'r argymhellion felly? Neu, yna dri gydnabod ar reoli tan perfformiad a chymryd camau lliniaru i gynnwys o gwelliant yn ystod cyfnod 2 a chadw llygad barcud ar dangosyddion a cyffeithi'r arnynt gan bandemig Covid ar hyn o bryd. Yn ail, tynnu dangosydd rhif 8 canran o busnesau risg uchel a orolygwyd dan raglen a gyllunwyd ymlaen llaw i sicrhau bod yn cydymffurfio a deddf helendid bwyd o
adroddiad tynnyddol recordio sgorio ar gyfer eleni oherwydd pandemig Covid-19 ac yn unol disgwyliadau yn y llyngadfer ac yr asiantaeth safonau bwyd a gofyn i'r Pwyllgor o dderbyn y mesurau lliniaru a linellu'r uchod. Diolch. A ydyn ni'n ychwanegu, os angen i ni roed argymhelliad yn y scrutiny, ta di hwnna'n cael ei dderbyn fel y gymau o Anwen David? Di hwnna, ta da ni angen cynnwys o jyst gofyn? So chi'n medru nodi fo fel argymhelliad yn sicr sa hynny'n atgyfnerthu argymhelliad y Pwyllgor scrutiny gan mae argymhelliad yn unig fydda nhw'n neud o dan y cyfansoddiad. Na fo, ie. Gawn ni ychwanegu, Dafydd, ie, bod y trydydd ni'n argymell i aelod o scrutiny yn mynd ar gweithgor i edrych ar sefyllfa ailgylchu yn Ysmôn. Ie, sy'n braf gweld hynna. Diolch. Na fo, mae Dafydd yn cynnig hynny. Felly, oes na eilydd os gwelwch chi'n dda i hynny? Ian Williams yn codi law, cynghorydd Ian Williams, mi ai gwmpas y bleidlais wan, a cynghorydd Meirion Jones. Cytuno. Diolch, y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Robbie Williams. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch, a cynghorydd Bob Harry. Derbyn. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi gyd ar hynny. Da ni'n symud ymlaen felly i'r chweched eitem ar yr agenda, sef y cynllun ariannol tymor canolig 2022-2023 i 2024-2025, a fe'n troi'r deilydd portffolio cynghorydd Robbie Williams. Diolch, Robbie. Ie, bore da, diolch yn fawr iawn. Adroddiad blynyddol ydy hwn sy'n cael ei ddarparu gyn cyfarwyddwr swyddogaeth swyddog adran 151 sef Mark Jones, a swn i'n licio diolch yn fawr iawn i Mark am ei waith yn tynnu'r adroddiad yma at ei gilydd. Be mae'r adroddiad yma'n ceisio ei wneud yn syml iawn ydy rhagdybio be fydd y sefyllfa ariannol o ran yn sefyllfa ni fel cyngor am y 2 blynedd ariannol sydd i ddod. Wan, mae'n anodd dros ben i ddod i fyny hefo adroddiad fel yma a bod y ffigurau yn dangos y sefyllfa fel ag y bydd i, achos mae yna gymaint o ragdybiaethau yn cael ei wneud a hefyd ansicrwydd wrth gwrs o ran sut ydym ni'n mynd i gael yn ariannu gyn y Llywodraeth yn Gaerdydd. Dwi'n derbyn o ran i sefyllfa nhw, mae'n anodd iddyn nhw hefyd, achos dydyn nhw yn cael ddim sicrwydd o Lundan, neu'n sicr dydyn nhw ddim yn cael hynny ar hyn o bryd, ond mi ddylia nhw bod mewn sefyllfa llawer iawn gwell, unwaith ceith yr spending review i chyhoeddi o Lundan dros yr wythnosau nesaf yma. A fyswn ni'n gofyn ar Llywodraeth Cymru wedyn i rydym bach mwy o sicrwydd i ni fel cynghora ar hyd a lled Cymru o ran sut ydym ni'n mynd i gael yn ariannu gynnyn nhw wrth i ni symud yn blaenau. Achos bob blwyddyn, mae fatha bod rhywun yn rhedeg ras 500 metr, a am y 2 lap cyntaf, mae rhywun yn rhedeg efo mwgwd dros dillgada, a dydyn nhw mond yn datgelu lle yda ni a beth yw'r sefyllfa ar gyfer y lap llwytha yna. Wedyn, mi fyswn i yn gofyn ar Llywodraeth Cymru iddyn nhw rhoi mwy o sicrwydd i ni o ran sut ydyn ni'n mynd i gael yn ariannu yn y dyfodol. Ond hefo'r chydig eiriau yna o y gyflwyniad, mi drosglwyddai i swyddog 151 Mark Jones iddo fo gael mynd drwy'r adroddiad ar gyfer y Pwyllgor Gwaith fel bod pawb yn dallt yn union beth yw'r sefyllfa o ran y cynllun tymor canolig. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch, Robin. Ie, pwrpas yr adroddiad yma, wrth gwrs, ydy trio gosod allan yn sefyllfa ariannol ni dros 2 blynedd nesaf, ond fel oedd Robin yn egluro, mae hwn yn mynd yn anoddach i wneud bob blwyddyn. Gyntaf y diffyg gwybodaeth sy'n dod gan Llywodraeth Cymru, a dwi'n dall i sefyllfa nhw, dyn nhw ddim yn mewn sefyllfa i gallu roed unrhyw sicrwydd dros yr lefel o setliad dros y tymor canol yma. A fel o Robin yn egluro, da ni'n gobeithio fy hyn yn fwy eglur ar ôl i Llywodraeth yn Lundan cyhoeddi i adolygiad nhw
diwedd mis Hydref. Ond hefyd, flwyddyn yma, mae yna lot o bethau eraill sydd wedi newid a roed lot fwy o ansicrwydd rownd y ffigurau fel o'n i'n drafftio'r adroddiad. Yr cyhoeddiad o newid yr lefel National Insurance wedi taflud costa ychwanegol i mewn i'r mix yn hwyr yn y dydd i ni, a pethau fel costa nwy a pris yna'n codi, y problemau efo petrol, be fydd hynna'n cael effaith ar chwyddiant yn symud ymlaen. Dwi'n gobeithio a dwi wedi cynllunio yr ffigurau ar y sail bod y problemau yma yn problemau tymor byr a drost cyfnod o 2 mlynedd fydd pethau wedi setio lawr a fydd chwyddiant yn aros o gwmpas be mae y Llywodraeth yn disgwyl iddo fod sef o gwmpas 200. Ond mae yna rei risgiau sydd yn effeithio y ffigurau yn sylweddol. Y cyntaf, wrth gwrs, ydy codiad cyflog. Mae cyflog yn 80 miliwn o'n costa ni bob blwyddyn. Mae'r codiad cyflog ar gyfer y athrawon o Medi 21 i Awst 22 wedi setlio, ond yn symud ymlaen o Awst 22 ymlaen, does ddim sicrwydd dros unrhyw ffigwr be fydd codiad cyflog athrawon. Ac weddill y staff, da ni dal yn disgwyl i'r codiad cyflog sy'n weithredol o Ebrill 21 i gael ei gytuno. Mae'r cyflogwyr wedi wneud cynnig, a da ni'n dal yn disgwyl i'r undebau weld os dyn nhw'n derbyn y cynnig yna neu beidio. Ond mae yna risg wrth i National Insurance godi, bydd yr undebau wedyn yn chwilio am godiad cyflog uwch i wneud i fyny am y treth ychwanegol fydd i aelodau nhw yn talu oherwydd y newidiadau yna. So mae hwnnw'n creu lot o ansicrwydd dros y ffigurau cyflog ni. Gofyn am wasanaeth enwedig yn y gwasanaeth oedolion o plant, fel da ni'n dod allan o'r cyfnod Covid a'r argyfwng, fydd yna ofyn fwy am wasanaeth. Da ni wedi gweld cynnydd yn cychwyn yn oedolion, enwedig dim gymaint efo'r henoed, ond efo achosion eraill, anablydd y dysgu ac yn y blaen. A hefyd, mae'n lefel o niferoedd o blant sydd ar y rhestr gofal ni wedi disgyn dros y cyfnod Covid, ond fel mae pethau'n ail-agor a mae plant yn cael eu cyfeirio at y gwasanaeth, da ni'n rhagweld fydd yna gynnydd yn y niferoedd y blant fydd yn dod yn nôl i mewn i ofal y cyngor. A mae costa gofalu am un plentyn efo anghenion medru bod yn ffigwr mawr sydd yn cael effaith mawr ar yn costa ni. Felly mae yna lot o ansicrwydd dros hynna. Ac yn y maes gofal cymdeithasol, lot eto ansicrwydd rownd costa a be fydd yn ffïoedd ni i'n darparwyr sector breifat ni sy'n darparu lot o'n gwasanaeth ni oedolion yn enwedig, cartrefi, preswyl, nyrsio ac yn y blaen. Mae nhw yn stryglio i gael staff, felly mae'n debyg fydd rhaid i nhw godi cyflog, ac wrth gwrs mae hynna'n cael effaith ar yn ffi da ni'n talu iddyn nhw. A hefyd, yr farchnad yn gyffredinol ydy yr arian sy'n mynd i mewn i hynna yn ddigonol i gadw yr ddarparwyr mae fynd yn y sector breifat. Mae hynna'n rhywbeth i ni weld yn symud ymlaen. Gobeithio fydd arian ychwanegol sy'n dŵad trwy godi National Insurance yn ffeindio ei ffordd i Llywodraeth Cymru ac yn ffeindio ei ffordd i setliad Llywodraeth leol mwyn i ni gallu ariannu yr cynnydd yn y costa yna bosib fydd ni'n rhagweld. Felly mae'r papur yn gosod allan dros 2 mlynedd, lot o'r gobeithio yna, rei yn nhw'n fwy pendant na rei eraill, ond hwn ydy yn estimate gorau fi ar y funud, so da ni'n rhagweld flwyddyn nesaf cynnydd yn costa ni o ryw 6,5 miliwn. Lot o hynna lawr i pethau yn cynnydd yn y costa yn yr maes gofal a bosib hefyd
Da ni'n gweld fwy o bobl yn mynd yn ddiwaith fel mae'r cynllun ffyrlo yn dod i ben, bydd yna fwy o ofyn am help efo traeth cyngor trwy'r cynllun yna bydd yn codi yn costa ni yn fanna hefyd. A wedyn yn symud ymlaen yn 2 flynedd wedyn, mae o gwmpas yw 2 miliwn i 2 miliwn a hanner o gynnydd. A mae hwnna mwy neu lai ydy faint mae'n gyllideb ni'n codi'n flynyddol efo chwyddiant a codiad cyflog ac yn y blaen. Wedyn, dwi hefyd yn tabl 3 yn trio gosod allan be fysa effaith os fysa y newid yn y setliad a faint os fysa ni'n cynyddu y dreth cyngor rhwng 10% a 5%. A mae'r ffigurau sydd yn cael ei farcio mewn bocsys gwyrdd ar yr ochr dde ac mwy i'r gwylod o'r tabl yn dangos fysa ni angen yr setliad gynyddu 4 neu 5% a'r dreth cyngor cynyddu i fyny ar y setliad rhwng 3 a 5% mwyn cyfatab ar be dwi'n rhagweld fydd y cynnydd yn costa ni. A'r cwestiwn mawr, a'r darn mawr o'r jigsaw, da ni ddim yn gwybod ydy faint fydd y cynnydd yn setliad ni gan Llywodraeth Cymru. Os di o'n is na 4 neu 5%, wel, mae yna 2 opsiwn wedyn. Da ni'n trio neu hynna i fyny drwy godi'r dreth cyngor, ond dwi'n gwybod mae hynna'n creu problemau i bobl sy'n talu dreth cyngor, os di o'n lot uwch na chwyddiant. Neu, da ni nôl i'r angen i wneud arbedion eto. Yn y 2 flynedd dwytha mae'r setliad wedi bod lot gwell, a mae'r angen i wneud toriadau wedi disgyn ar gyfer flwyddyn ariannol yma, 2021-2022, so na ddim toriadau penodol yn y gyllideb, oedden ni'n gorfod rhoi ni mewn i falensio'r gyllideb. Felly, y risg mawr ydy o gwmpas y ffigwr y setliad yna. Dwi'n gobeithio ar ôl i Llywodraeth yn Llundain cyhoeddi i adolygiad nhw, bydd Llywodraeth Cymru yn gallu rhoi rhyw fath o syniad i ni lle maen nhw'n mynd o ran y setliad yn mis Tachwedd bosib, ond wrth gwrs, da ni ddim ar y funud yr amserlen i dderbyn yr setliad cychwynnol ar gyfer flwyddyn nesaf ydy 3-4 diwrnod cyn Dolig sy'n neud o'n anodd iawn i ni gynllunio pen da ni wond yn derbyn ffigurau mor hwyr yn y diwrnod a hynna. Ond mae lot lawr i hynna. So mae'r papur yn gosod allan bosib ydra bobl dweud bod fi'n bach yn rhy pessimistig, ond dwi'n trio gosod allan be dwi'n rhagweld ydy sefyllfa sy'n bosib yn dod rownd y cornol ar diwedd y flwyddyn a cychwyn flwyddyn nesaf fel da ni'n symud i mewn i'r proses o gosod y gyllideb ar gyfer flwyddyn nesaf. Tydi llynder ddim wedi gadael ni, dwi ddim yn meddwl, a dwi'n meddwl bydd pethau yn bosib yn medru mynd yn waith. Ella fydd setliad flwyddyn nesaf yn ddigonol, ond yn symud ymlaen tymor hir, dwi'n meddwl fydd yna dal yr angen i ni chwilio am doriadau yn y tymor hir. Fydd y setliad yn symud ymlaen ddim bosib yn ddigonol i ni gyfrio'n costau i gyd. Diolch. Diolch Mark am esbonio mor eglur ar arfer. Diolch yn fawr. Dwi am agor rwan i'r aelodau'r Pwyllgor Gwaith os gennych chi unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno wneud ar yr adroddiad neu rhywbeth mae Mark wedi ddeud rwan. Y cynghorydd Carwyn Jones gyntaf. Diolch yn fawr Mark a diolch i bawb am y gwaith a paratoi dogfen mor gynhwysfawr efo gwybodaeth i ni gyd unwaith eto a reid yr adroddiad ar lafar i ni. So ti'n gallu just atgoffa ni ysgolion dda, Mark, ers 2013, ers rhan fwyaf ni'n dod i fewn wan yn gynghorwyr, be ydy'r arbedion da ni wedi gorfod wneud fel cyngor yn y cyfnod yna sy'n dod i fyny 9 mlynedd rwan, a cyd-fynd yn llwyr fo'r ansicrwydd a risg sydd yn bodoli. A dwi yn pryderu fydd y Llywodraeth yn y Deyrnas Unedig yn gorfod mynd i dorri reit galad wrth mynd ymlaen. Da ni'n gwybod bod ffyrlo wedi costi lot dydan. A da ni'n gwybod bod yr addewidion oedden nhw'n dweud am Brexit ddim yn gwireddu. Toes am Brexit dividend i weld, dydy beth am i weld y land of milk and honey ar ôl y Brexit yma. Am hwn i weld yn dechrau costio wan dydy. Da ni'n gweld y broblemau efo'r nwy, y CO2, y printer llafur sy'n wedi godi costau fyny dydy. Mae'r gost yna wedi ddod yn chwyddiant a darogan yn dweud chwyddiant sy'n mynd i 400 yn y adroddiad nesaf. A
Mae'r Bank of England ar hyn o bryd i dweud maen nhw'n parhau i brynu dyled y Llywodraeth, ond eto am ba mor hir maen nhw'n di parhau brynu dyled Llywodraeth a pryd fydd cerfyddau llog ella yn cael eu codi hefyd. A mae'r toriad, da ni'n gwybod, wedi torri addewidion etholiad nhw ar godi insurance, national insurance. So mae yna addewidion cael eu torri, dydy yr land of milk yn hynny, mae ddim yn gwireddu. Mae yna broblemau Black Swan events, dim just un, maen nhw'n dod fatha buses ar ôl ei gilydd. Felly, wedi cytuno'n llwyr mae hwnna lot o'n sicrwydd o'n gwmpas ni rwan a symud ymlaen i'r dyfodol. Felly, so chi allu crynhoi ni sgwylio dda, Mac, faint da ni wedi dorri newid yn digor arbed ers 2013 a ella oes na'n worst case scenario ella yn ddigwydd os da ni'n gweld lot o ansicrwydd rwan dda, Mac. Diolch. Diolch yn fawr. Ia, pe da ni'n rhoi y gyllideb at ei gilydd, da ni'n rhoi arian ychwanegol i mewn i gyllidebau, rhai gyllidebau sydd o dan bwysau, a da ni wedi gwneud hynna dros y blynyddoedd dwi wedi bod yn ôl yn y swydd yma, yn enwedig yn gwasanaeth plant ac oedolion, ond yr headline ffigwr, sa chi'n cael galw fo'n hynna, o faint o doriadau da ni wedi gwneud dros y blynyddoedd yn 24.6 miliwn. Mae'r rhan fwyaf o'r toriadau yna wedi disgyn ar gwasanaethau fel priffydd, eiddo, gwastraff, cynllunio, gwarchod y cychoedd, hamdden, datblygu economaidd. Mae cyllidebau nhw wedi mynd lawr jyst o dan hanner lle oedden nhw yn 12-13. Mae'r cyngor a'r Pwyllgor Gwaith dros y cyfnod yna wedi trio gwarchod y prif gwasanaethau plant, oedolion ac ysgolion, a mae faint o doriadau sydd wedi disgyn arnyn nhw fel canran o'i gyllideb yn lot llai, a fel dwi'n dweud, mae'r gyllideb wedi rhoi arian ychwanegol i mewn i'r gwasanaethau yna hefyd. Ond dyna maint yr toriadau sydd wedi mynd i mewn a'r her i ni yn symud ymlaen ydy ffeindio mwy o doriadau yn y gwasanaethau yma sydd wedi derbyn gymaint o doriadau a gymaint o newid yn y ffordd mae'r gwasanaeth yn cael ei ddarparu. A mae'n dod i'r pwynt wan lle dwi'n meddwl bod yn anodd iawn i ni ffeindio fwy o doriadau trwy torri costa, bod yn fwy effeithiol yn y ffordd da ni'n darparu gwasanaethau a torri staff. Mae o'n dŵad lawr rwan i'r pwynt lle mae'r cyngor yn gorfod dod i benderfyniad pa wasanaethau bydd nhw'n parhau i ddarparu a pa rei bydd rhaid nhw dweud, sori, fydra ni'n sgynnu ni ddim yr arian i ddarparu'r gwasanaeth yma ddim mwy. Diolch am atab llawn y fanna ac hefyd am gyfleu y sefyllfa dros cyfnod amser, achos pan da ni yn adrodd ar gosod gyllideb, da ni'n edrych ar un flwyddyn yn unig dyda. Diolch o fawr iawn am hynny. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun arall yn dymuno i wneud ar y cynllun tymor canol? Dwi'n edrych o gwmpas. Gai ofyn un cwestiwn, Mark? Fysach chi'n meddwl bod hon yn un o'r blynyddoedd anodda o ran dod â'r adroddiad yma at ei gilydd oherwydd fel oedd Carwyn yn esbonio'r hinsawdd da ni'n gwynebu efo bob argyfwng yn dod ar unwaith mewn ffordd? Oedd o'n ofnadwy anodd i mi ddod efo ffigurau resymol oedd yn siledig ar rhywbeth cadarn. Dwi'n ymwybodol bod rei cynghora wedi penderfynu peidio cyhoeddi unrhyw gynllun blwyddyn yma ac oedden nhw wedi gwneud y penderfyniad yna flwyddyn dwytha hefyd. Ond dwi wedi parhau i wneud o, ond fel dwi'n dweud, mae yna lot o ansicrwydd rownd efo a gobeithio fel da ni'n symud ymlaen i osod y gyllideb blynyddol gan i lot fwy fydd y ffigurau lot mwy cadarn fel bod y gyllideb yn adlewyrchu yr angen y cyngor yn symud ymlaen. Ond blwyddyn yma ydy bosib o flwyddyn anodda dwi wedi cael i wneud yr adroddiad yma sydd ac yn rhoi fi mewn sefyllfa i medru dod o'ch blaen chi a dweud dyma fo beth dwi'n meddwl y fydd y sefyllfa ariannol. Dwi'n lot mwy ansicr bod fi'n gywir flwyddyn yma na dwi wedi bod yn yr blynyddoedd cynt.
Diolch Mark, diolch. A gai jyst ategu geiriau'r deilydd portffolio. Diolch yn fawr iawn i chdi am drio tacluso'r llanast a trio roed rhyw gyfeiriad i ni fel aelodau etholedig. Gen i un cwestiwn arall hefyd o ran, nes ti ddeud ydy llyfnder ddim dy ben, da ni wedi gwneud toriadau dros y blynyddoedd. O lle oedden ni ryw 2 mlynedd yn ôl, wyt ti'n meddwl bod yr awdurdod mewn gwell lle i wynebu'r her flwyddyn nesaf i gymaru lle oedden ni ryw 2 mlynedd yn ôl? Un peth sy'n gwella yn sefyllfa ariannol ni wrth gwrs ydy'n arian wrth gefn ni, a mae'r ffaith bod ni wedi cynyddu y balans yr arian wrth gefn yn rhoi rhywbeth i ni ddisgyn yn ôl ar o'n i'n pryderu o'n ofnadwy tua 2 mlynedd yn ôl pe oedd yn lefel yn arian wrth gefn ni wedi disgyn i llai na 5 miliwn ac yn lot llai na 5% o'r gyllideb, sef be dwi'n gyffyrddus efo. So mae'r ffaith bod yn lefel arian wrth gefn ni wedi codi yn sylweddol dros y 2 mlynedd dwytha yn rhoi rhywbeth, rhyw lefel o help os ydy'n gyllideb ni yn mynd yn heriol. Dwi ddim yn un sy'n rili cefnogi defnyddio balansa mwyn balansio'r gyllideb yn flynyddol, oherwydd yr unig beth chi'n neud ydy symud y broblem lawr y lôn, a bod y broblem yn dwywaith y seis yn y flwyddyn wedyn, mae'n well taclio y broblem yn y flwyddyn a gosod gyllideb sydd yn cael ei gydbwyso trwy yr arian y setliad a dreth cyngor. Ond dwi'n derbyn weithiau mae angen wneud hynna, a mae'r ffaith bod yn balansa ni wedi gwella yn rhoi ni mewn sefyllfa dipyn bach cryfach nag oedden ni 2 mlynedd yn ôl. Ond ar y llaw arall, mae ffeindio arbedion yn mynd yn fwy ac yn fwy anodd, a hynna di'r her mawr, hwnna sy'n poeni fi, bod ni ddim mewn sefyllfa i gallu ffeindio'r arbedion bosib bydd angen i gydbwyso'r gyllideb. Diolch yn fawr. Gobeithio fydd 'na ryw addewid yn cael ei gadw o'r manifesto yna, a byddwn ni yn gweld lefelu allan ar draws y wlad, a fyddwn ni ddim ar ein colled unwaith yr rhagor felly. Reit, dwi'n mynd i fynd a gofyn wrth aelod o'r Pwyllgor Gwaith os oes unrhyw gynnig neu argymhelliad neu unrhyw gwestiwn gen rhywun, sori, cyn i mi symud ymlaen i'r argymhelliad, oes gen unrhyw gwestiwn neu sylw? Os ddim, na i droi Robin fel deilydd portffolio i gynnig yr argymhelliad. Diolch Robin. Ia, diolch yn fawr, neu ddarllen yr argymhelliad allan fel mae wedi cael ei gyhoeddi. Mae gofyn i'r cyngor sefydlu system gadarn i fonitro a rheoli ei gyllideb refeniw ac elfen allweddol o'r system honno yw cynllun ariannol tymor canolig. Mae'r cynllun yn nodi strategaeth cyllideb y cyngor dros y 2 blynedd nesaf ac yn nodi'r rhagdybiaethau fydd yn cael ei cynnwys yn y broses o osod y gyllideb flynyddol. Gyfynir i'r Pwyllgor Gwaith nodi cynnwys y cynllun, cymeradwyo'r rhagdybiaethau wnaed ac ystyried sut i bontio'r bwlch cyllidol a nodir yn yr adroddiad fel rhan o'r broses ar gyfer gosod cyllideb refeniw 2022-2023. Mae'r adroddiad manwl ynghlwm fel atodiad 1. Diolch yn fawr. Diolch Robin. Oes na eilydd os gwelwch yn dda i'r cynnig yna? Mae Richard Yw yn gadi law, fyna mae Richard yn eilio felly mae o gwmpas y bleidlais y cynghorydd Ieuan Williams. Nogi. Diolch yn fawr y cynghorydd Miriam Jones. Wrth dderbyn, gael ddiolch am yr adroddiad ac yr eglurhad a'r bwnc anodd iawn. Diolch. Miriam, y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Dwi'n yn derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn ac cydnabod mi eilio bydd Miriam Jones yn gyfeirio ato fan. Diolch yn arbennig i Mark, i staff a'i Belen Gristal. Diolch Alun. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n symud ymlaen o'n i'r eitem nesaf ar agenda. Mae'r 3 eitem nesaf wedi bod o flaen yr is banal scrutiny cyllid hefyd, felly mi fyddai'n gofyn y cadeirydd sef y cynghorydd Dafydd Roberts i chydig o sylwadau ar yr eitem yma, ond mi fyddai'n cychwyn yn gyntaf eitem 7 efo'r deilydd portffolio sef y monitro gyllideb refeniw chwarter 1 a ddau'n troi i'r cynghorydd Robin Williams. Diolch Robin. Ia, diolch yn fawr iawn.
yr adroddiad chwarterol ydy hwn, sydd yn crynhoi y sefyllfa ariannol fel ag yr oedd hi ar ddiwedd chwarter 1 2021-22. Mi na i ddechrau yng nghyflwyniad i drwy ddeud wrth bobl fod yn ofalus o ran sut ydych chi'n darllen rhai o'r ffigurau yma sydd yn fama, achos mae rhaid cofio pan da ni sôn am adroddiad chwarterol, mond snapshot ar un diwrnod ydy hwn o sefyllfa ariannol fel ag yr oedd i diwrnod hwnnw, a mae'r sefyllfa yn gallu newid yn aruthrol fel da ni'n gwybod yn ystod y flwyddyn. O ran y sefyllfa fel ag yma hi, mi wnaethon ni osod cyllideb o 147.42 miliwn ar gyfer 2021-22. Ar ddiwedd chwarter 1, a fel dwi'n dweud, mond snapshot ar un diwrnod ydy hwn, mae yna rhag amcan bod ni yn edrych ar danwariant eleni o 2.54 miliwn. Ond mae rhaid cymryd hwnna i mewn i ystyriaeth a cydbwyso hwnna hefo beth sydd wedi cael ei ddeud yn yr adroddiad cynt o ran yr cynllun tymor canol. Hyd yn oed os ydyn ni'n tamwario eleni, mae'n edrych yn debyg bod gennym ni fwlch mawr ariannol yn dod i fyny ar gyfer flwyddyn nesaf. Wedyn, dwi ddim eisiau pobl exeitio a meddwl bod yna arian yn mynd i fod yn ar gael i ni wneud rhywbeth penodol hefo fo. Dwi'n gobeithio na arw y byd na, ond dwi'n just gofyn i pobl gymryd pwyll ac ystyried y ffaith bod ni yn edrych ar flwyddyn heriol o ran y sefyllfa ariannol flwyddyn nesaf. O ran yr argymhellion, mi ai drwy'r argymhellion yn naturiol unwaith oedden ni wedi clywed gyn Mark, ond unwaith eto ge ddiolch i Mark a'i dîm am ddarparu yr adroddiad yma ac yn wir y ddau adroddiad arall fyddai'n cyflwyno yn y man i chi. Ac efo'r chydig eiriau yna, na i drosglwyddo rwan i Mark i ofyn efo gyflwyno'r adroddiad yn llawn. Diolch. Diolch yn fawr. Ia, jyst i gadarnhau be mae'r sylwadau mae Robin wedi wneud efo yna. Mae'r adroddiad yma yn gosod allan y sefyllfa da ni'n rhagweld sut oedd pethau ar diwedd mis Mehefin a da ni'n wneud amcan gyfrif ymlaen yn sefydlig ar y ffigurau a'r niferoedd o blant da ni'n delio fo, niferoedd o clientau oedolion ac yn y blaen da ni'n delio fo ar yr adeg yna, a mae'r niferoedd yna yn gallu newid sy'n effeithio yr ffigurau yn symud ymlaen. So, ia, bod yr adroddiad yn dweud, da ni'n rhagweld tanwariant o 2 filiwn a hanner erbyn diwedd y flwyddyn ariannol yma. Os ydych chi'n gofyn i fi sbio yn yn crystal ball, oedd cynghorydd Ali Mymru yn meddwl bod gyda fi dan y ddesg yma, swn i'n dweud fydd y sefyllfa yn waith a hynna fydda ni ddim yn tanwariad 2 filiwn a hanner swn i'n rhagweld. Y resyma, lot o bethau yn gallu newid rhwng rwan a diwedd y flwyddyn ariannol. Covid yn un, wrth gwrs, a sut a gallu Llywodraeth Cymru i gario ymlaen ariannu yn costa ychwanegol ni, yn collad incwm ni, a sut fydd hynna yn chwarae allan dros yr ail hanner y flwyddyn. Enghraifft, hamdden ydy un lle mae yna gollad incwm i ni ar hyn o bryd. Bod yr canolfanna hamdden wedi ail agor, dyn nhw ddim yn agor i'r capacity llawn sy'n cael effaith ar yn incwm ni. Misydd parcio'n un arall, ia, mae bobl wedi dechrau dod yn ôl i'n trefydd ni, a da ni wedi gwneud y dda dros yr ha efo ymwelwyr yn dod yn defnyddio yn misydd parcio ni wrth yr treitha, ond yn tymor hir, os di bobl yn dod yn ôl yn barhaol i ddefnyddio yn misydd parcio ni yn canol trefydd ni, bydd rhaid i ni edrych pa effaith mae hynna'n cael ar yr incwm ni. Gaeaf yn un arall bob tro sydd yn cael effaith mawr, os da ni'n cael gaeaf gwael, lot o llifogydd, lot o eira a lot o waith yn disgyn ar priffydd, fydd hynna'n cynyddu'n costa ni. Hefyd mae o'n ffeithio ar gwasanaeth henoed ni, a beth sy'n digwydd yn ysbytai, a mae'r ysbytai yn disgwyl i'r cyngor dderbyn a delio efo lot o pobl sy'n dod allan o ysbyty. Fydd hynna'n rhoi pwysau ychwanegol ar ein gwasanaethau oedolion ni. Chwyddiant, fel yn ei sôn,
tymor hir, bosib bod o ddim am symud gymaint o hynna, ond tymor byr, da ni'n rhagweld fydd yna speic mewn chwyddiant, sydd wrth gwrs yn cynyddu'n costa ni. Da ni ddim wedi gweithio mewn i'n gyllideb ni ar hyn o bryd. Fel o'n i sôn, codiad cyflog, staff dal heb i setlio. Mae genna fi, da ni wedi rhoi arian wrth gefn ar gyfer rhywfaint o'r costa ychwanegol. Mae'r cynnig yn 1.3% ar hyn o bryd, a genna ni ddigon arian i ariannu'r swm yna. Ond os dwi'n mynd yn sylweddol uwch na hynna, wrth gwrs mae hwnna'n creu costa ychwanegol da ni ddim wedi rhagweld yn y gyllideb ag yn y ffigur yma. A wedyn yr un arall bosib newid yn sylweddol ydy'r incwm da ni'n derbyn o dreth cyngor, a yn enwedig beth sy'n digwydd efo'r tai sydd yn talu'r premium. Wrth gwrs, pwrpas y premium ydy cael bobl i ail feddwl pa ddefnydd maen nhw'n gwneud o'i tai gwag neu ail dai, a bod nhw'n dod yn ôl i ddefnydd cyffredinol. Wrth wneud hynna, wrth gwrs, mae o'n cynyddu y stoc ar yr ynys, wrth gwrs, sy'n beth da, ond mae'r cyngor wedyn yn colli'r premium ar y tai yna. Da ni di ffactro hwnna mewn i ryw radd a pe da ni'n gosod yr dreth cyngor a sail y dreth, ond os di'r niferoedd sydd yn symud yn uwch na hynna, wel wrth gwrs mae o'n gollad incwm i ni, da ni ddim di ffactro mewn. Hefyd, da ni dal yn gweld rhai tai yn symud o talu dreth cyngor drosodd i trethi busnes, a mae y dyddiad cychwynnol o hynna medru cael ei ôl-ddyddio yn ôl blwyddyn, 2 flynedd weithiau, 3 flynedd, a da ni'n gorfod gwneud ardaliad i'r bobl yna am y treth cyngor maen nhw wedi talu yn y cyfnod yna, sydd eto yn creu collad incwm i ni. So mae yna lot o ansicrwydd rownd hwn. Jyst i redag yn sydyn trwy'r prif resymau da ni'n gweld am y tanwariant ar hyn o bryd. Athurol addysg wedi lleihau mewn niferoedd, rhai plant yn dod allan o'r drefn addysg gyfan gwbl, maen nhw'n cyrraedd 16 neu 19 ac yn dod allan o'r drefn, ond mae'r ffaith bod y cyngor wedi gallu lleoli fwy o blant ar yr ynys trwy cartrefi clud a fwy o ddarpariaeth rhieni maeth ar yr ynys, yn meddwl bod ni ddim yn gorfod lleoli plant tu allan i'r sir, ac wrth wneud hynna, da ni hefyd yn arbad ar y costa addysg i'r plant yna sydd yn newyddion da. Contract cinio ysgol, eto newyddion da. Contract newydd wedi cychwyn ers dechrau mis Medi, a oeddwn ni wedi arbad dros 300,000 ar y contract yna, ac wrth gwrs mae'r Pwyllgor Gwaith wedi cytuno i lleihau pris cinio yn y cynradd oherwydd yr arbedion da ni'n wneud yn y contract yna. Da ni dal yn gweld gorwariant yn oedolion oherwydd niferoedd enwedig yn yr cleienta yma sydd yn efo pecynnau drud, anabledda dysgu, iechyd meddwl ac yn y blaen, mae'r niferoedd yn cynyddu yn fanna. Ond mae gwasanaeth plant yn tanwario achos mae'r niferoedd fel o'n i'n egluro ar y rhestr yn is, ond mae yna risg mawr i hwnna gynhyddu. Nathon ni cael fwy o incwm gwastraff gwyrdd, fwy o bobl yn tanysgrifio i'r gwasanaeth na gan oeddwn ni wedi amcangyfrif pe nathon ni osod y gyllideb, a mae hynna wedi cynyddu dros 300,000 ychwanegol i ni mewn incwm. Da ni'n creu rhywfaint o arbedion wrth staff barhau i weithio adra a llai o drafeilio, fwy o gyfarfodydd dros Teams a Zoom sydd yn meddwl di staff ddim yn hawlio neu does gennym ni'n costa trafeilio i gyfarfodydd. Mae'r ffaith bod bobl adra yn meddwl bod ni'n gwario llai ar papur, pethau sy'n redag swyddfa, a hefyd ar costa i'r brif adeilad, llai o gyfrifiadau diron yma sy'n meddwl bod yna llai o drydan yn cael ei ddefnyddio sy'n creu arbedion i ni. Felly mae'r sefyllfa yn iach, mae'r balansa cyffredinol ni yn uwch na yr 9 miliwn nathoch chi benderfynu fel ganol rha, fel yr isafswm oedden ni'n rhagweld ddylion i gario fel arian wrth gefn. Felly pethau'n edrych yn dda ar hyn o bryd, ond fel mae'n dod efo'r cafiat mawr na, mae pethau medru symud yn sydyn iawn fel da ni'n symud ymlaen trwy'r flwyddyn ariannol. Diolch.
Diolch Mark. Ti'n deud i fel y gyma hi ac yn egluro fo yn hynod o ddeallus. Diolch Mark fawr iawn. Neu dwi'n agor allan, dwi'n mynd gyntaf sori at y cynghorydd Dafydd Roberts, cadeirydd yr is-banol cyllid am sylwadau'r aelodau craffu o fanna. Diolch Dafydd. Diolch fawr iawn. A bod fel mae Mark a Robin wedi dweud, oedden ni'n teimlo bod ti'n gyn amserol i unrhyw gasgliad ynghylch perfformiad cyllideb yn ystod y flwyddyn, achos dwi'n trafod un chwarter lle. Ond yn amlwg oedden ni'n nodi bod o'n beth calonogol bod y lleoliadau allsirol ysgolion arwain at arbedion, oedden ni'n nodi'r incwm gwastraffwyr, so na i mael ddeud be mae Mark wedi dweud. Ond un o'r pethau wnaethon ni godi fel, pryderon, dwi'n meddwl bod y Pwyllgor, bod y panel sgwtini cyllid, da ni eisiau cadw llygad ar gyllidebau'r gwasanaethau oedolion ac cyllidebau'r gwasanaethau plant wrth symud ymlaen. So mae hynny'n rhywbeth fydd y panel yn sbio arno fo eto yng nghorff y flwyddyn. A wedyn, ond hefyd oedd gen ni bryderon ynghylch cyflwyr lonydd, mae lot o ni fel cynghorwyr, da ni'n byw mewn ardal lle da ni'n teimlo bod cyflwyr lot o lonydd yn dirywio, a wedyn oedden ni'n sylwi bod yna rhywfaint o gyllideb yn edrych fatha bod o'n mynd i fod dipyn bach dros ben yn y gyllideb honno, a sa well gen ni weld bob dim yn cael ei wario ar safon yn ffyrn ni, achos os mae yna rhyw batio parhaus yn y pen draw, mae yna fwy o gostal o'r lôn, mewn ffordd, mae pethau'n dirywio fwy, ond peth bach mewn ffordd y hynny lle. Ond, jyst nodi wedyn y sefyllfa gyfredol o danwariant ac ar gymell i'r Pwyllgor bod eisiau ystyried priodoldeb cwblhau gwaith cynnal a chadw angenrheidiol ar lonydd eleni yn sgil sefyllfa ariannol gadarnhaol a gwasanaeth priffyr. Dyna fydd yn unig sylwadau mewn ffordd. Diolch Dafydd a diolch i aelodau gyd am ei gwaith. Dwi'n agor allan o'n i'r aelodau Pwyllgor Gwaith gan gofio bod ni yng nghanol, os nad yn dod i ddiwedd chwarter 2. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi eisiau ei wneud ar hyn mae Mark wedi'w gyflwyno i ni? Neu'r un mae Dafydd wedi dweud o ran y panel sgriptini hefyd. Yn edrych o gwmpas. Nag oes, dim cwestiwn, dim sylw. Mond i ni weld sut mae'r gyllideb yma mynd. Ac ga i jyst dweud diolch Dafydd hefyd, achos mae'r gyllideb oedolion a plant, dwi'n fel chi'n dweud bod chi'n monitro hwnna, achos honna ydy'r her sydd gennym ni ar ôl Covid, ydy gwybod be'n union di'r creithia mae Covid i adael ar y gwasanaethau yna, a pwysau ychwanegol, felly mi rhaid cadw llygad manwl iawn ar eich newid anghenion a dwyster anghenion hefyd. Felly. Diolch am hynny. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw? Na i droi Robin i gynnig yr argymhellion felly. Diolch Robin. Diolch fawr iawn. Mae yna 4 argymhelliad. Y cyntaf ydy i nodi'r sefyllfa am linellir yn atodiadau a B yng nghyswllt perfformiad ariannol yr awdurdod hyd yma ar alltro disgwyliedig ar gyfer 2021-2022. Mae'r sefyllfa hon yn ddibynnol ar gymorth parhaus gan Lywodraeth Cymru i gyllidio'r golled incwm a'r costau ychwanegol sy'n gwynebu'r cyngor yn ystod gweddill y flwyddyn ariannol o ganlyniad i'r coronavirus. Yn ail, nodi'r crynodeb gyllidebau wrth gefn ar gyfer 2021-2022 fel y manylir arnynt yn atodiad C. Yn drydydd, nodi'r sefyllfa mewn perthynas ar rhaglenni buddsoddi i arbad yn atodiad Ch. Ac yn bedwerydd, nodi'r modd y caiff costa asiantaeth ac ymgynghorwyr i monitro yn 2021-2022 yn atodiadau D a Y. Diolch Robin, diolch yn fawr. Os na eilydd i hwnna, sgwylwch chi'n dda? Cynghorydd Meirion Jones yn eilio, diolch Meirion, gwmpas y Pwyllgor Gwaith am eich pleidlais. Y cynghorydd Ian Williams? Cyfnogi, diolch yn fawr. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew? Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Karen Jones? Diolch, derbyn. A jyst yn nodi, bydd yna calonogol ofnadwy ddigwydd yma, nedig y plant rhwng gofal a'r gwaith sy'n ei wneud dros y blynyddoedd dwytha, ni jyst eisiau nodi hynna. Mae ni'n gweld yr effaith wan yn yr adroddiad yma dydan, so diolch i pob a derbyn. Diolch Karen. Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas? Dwi'n derbyn, diolch. Diolch. Cynghorydd Alun Mymru? Derbyn. Diolch Alun. A'r cynghorydd Bob Harry? Derbyn. Diolch fawr iawn i chi. Da ni'n symud mlaen i'r 8fed eitem ar agenda, sef monitor gyllideb gyfalaf chwarter 1, ac yn yr un modd fydda i'n mynd at Robin gyntaf, Mark wedyn a Dafydd wedyn o ran y panel sgrwtini. Diolch Robin.
Ia, diolch yn fawr iawn. Fel da chi newydd dweud, yr adroddiad yma di'r adroddiad monitro cyllideb chwarter cyntaf 2021-2022 o ran y sefyllfa cyfalaf. O ran y sefyllfa cyfalaf, mi wnaethon ni osod cyllideb blynyddol ar gyfer eleni o 54.253 miliwn. Erbyn diwedd chwarter 1 y disgwyl oedd y byswn ni wedi gwario 6.396 miliwn, a'r gwirionedd oedd na dim ond 5.262 miliwn oeddan ni wedi i wario, ond mi oedd na 706 o filoedd ychwanegol wedi cael ei ymrwymo, felly cyfanswm y gwariant yn 5,969 o filoedd, felly chydig bach o dan y gyllideb a broffwyliwyd. Y peth pwysig i nodi yn yr adroddiad yma, fel byddai'n dweud bob tro, ydy nad oes na ddim peryg i ni golli unrhyw grantiau ag ati sydd wedi cael eu cytuno i ni, a mae Mark wedi sicrhau fi nad yna di'r sefyllfa cyn bellad yma'r gronau gyfalaf yn cwestiwn ar gyfer y blwyddyn yma hyd yn hyn. Mi fydd mae yna fwy o waith yn digwydd fel yn naturiol oherwydd y tywydd ag ati yn chwarter 2 ac yn symud mewn i chwarter 3, wedyn mi fydd y sefyllfa yma yn newid fel eith amser yn ei flaen, ond bod ni jyst yn nodi'r sefyllfa fel ag yma hi ar hyn o bryd ag derbyn yr adroddiad sydd wedi cael ei gyflwyno i ni. Ar hynny eiriau, wna'i ddysglwyddo i Mark mwyn iddo fo cael crynhoi y sefyllfa. Diolch yn fawr. Diolch, Robin, diolch Mark. Ia, diolch yn fawr. Ia, mae'r adroddiad, fel mae Robin yn dweud, chwarter 1 bod tro yn pyn bach yn gyn amserol, mae'n siŵr ar yr ochr grantia, ochr cyfalaf, oherwydd mae lot o'r gwariant ddim yn disgwydd yn yr chwarter cyntaf yna, a mae lot o bethau medru newid yn ystod yr ail a trydydd chwarter yn enwedig. Cyn i mi symud ymlaen i'r adroddiad, un peth da ni wedi bod yn edrych ar a oedd hwn wedi cael ei godi gan yr panel scrutiny cyllid oedd yr amser neu sut mae'r gyllideb cyfalaf yn cael ei benderfynu a bod o mor hwyr. Da ni'n cytuno fo yn yr un amserlen a'r gyllideb revenue. So felly, ddim yn cael ei gytuno tan mis Mawrth, a wedyn mae yna waith tendro contracts ac yn y blaen. So da ni'n colli Ebrill, Mai a bosib Mehefin mewn rhai contracta oherwydd da ni ddim wedi gosod y gyllideb digon buan. So be da ni'n edrych ar ydy trio gosod y gyllideb cyfalaf dipyn bach cynt. So mae o'n rhoi rhywfaint o'r misoedd lle dos am llawer o waith yn cael ei wneud, Ionawr, Chwefror, i wneud y gwaith paratoi ar gyfer contracta. So maen nhw'n barod i fynd yn Ebrill, a bosib bod ni'n ennill a wneud fwy o waith yn ystod yr haf pe mae'r tywydd yn well ac yn caniatáu i ni weithio ar yr prosiectau yma. So da ni'n edrych ar hwnna. Dwi ddim yn siŵr sut rhaid gael o mewn lle erbyn gyllideb 22-23, ond mae o'n rhywbeth dwi'n trio symud ni ar gyfer gyllideb 23-24 yn bendant. A jyst un peth hefyd i nodi, mae paragraff 3 yn rhestru lot o grantiau'r sefyllfa. Mae o'n jyst dangos faint o'n gyllideb cyfalaf ni wwan sy'n ddibynnol ar grantiau allanol. Rai gan Llywodraeth Cymru, rai dal yn grantiau Ewrop. A dwi'n meddwl na felly fydd pethau'n symud ymlaen yn lle bod ni'n defnyddio cyllideb craidd sgynna ni. Fydd lot mwy o'r cyllideb cyfalaf a'r cynllun cyfalaf yn cael ei ariannu trwy grantiau penodol. A fydd rhaid ni fod yn barod i gallu ennill y grantiau yna yn symud ymlaen. O ran yr adroddiad ei hun, y prif pethau sydd yn dangos ydy da ni'n rhagweld tanwariant eto blwyddyn yma 20.6 miliwn da ni'n rhagweld ar hyn o bryd. Rhan mwy o hynna, mae'r adroddiad wrth gwrs yn cynnwys yr gyllideb cyffredinol a'r cyfrif revenue tai mewn un adroddiad. Mae 5 miliwn drost hanner yr tanwariant da ni'n rhagweld yn disgyn o y cyfrif revenue tai o ran contracta sydd i wneud efo cadw'n tai presennol ni fyny safon, ond hefyd yr
datblygu tai newydd, ac bod ni wedi bod yn llwyddiannus iawn a wedi datblygu lot o unedau newydd dros y flwyddyn dwytha, mae pethau medru bod yn dipyn bach ar y deg yn symud ymlaen efo rei prosiectau a bosib bod ni wedi bod chydig bach yn uchelgeisiol yn meddwl bod pethau yn symud ymlaen. Fedra ni gael... Mae rei o'r prosiectau yma, wrth gwrs, ni yn prynu unedau gan ddatblygwyr preifat a bosib bod rei o'r cynlluniau yna ddim yn symud ymlaen oherwydd problemau ar ochr y datblygwyr yna, neu problemau cynllunio ni, neu lot o bethau sy'n medru dal ni nôl yma, ond fel dwi'n dweud, bosib bod ni wedi bod chydig bach rhy uchelgeisiol yn cynlluniau ni, ond mae yna lot o unedau newydd wedi dod i mewn i'r drefn a i'r stoc dau, a bydd yna lot mwy yn dŵad dros y blwyddyn dwy nesaf, da ni'n gobeithio. Yr ail un sydd yn creu tanwariant sylweddol wrth gwrs ydy yr ysgolion newydd a'r proses o ddod i gytundeb ar yr ysgolion Corn Hir. Ddim gymaint o broblem, ond wrth gwrs oedd Graig a Talwn yn broses dipyn bach hirach. Fel da chi'n ymwybodol, mae'r gwaith wedi cychwyn ar ysgol newydd Corn Hir. Gobeithio bydd hwnna'n symud ymlaen wan yn weddol sydyn, ond mae'r oedi wedi creu dipyn bach o danwariant i ni fanna. Ac wrth gwrs, dydy cynllun ysgol Graig newydd ddim wedi symud ymlaen eto. So ni'n dal yn disgwyl i gychwyn y fanna, so eto mae hwnnw'n creu rhywfaint o'r tanwariant yn fanna. Prosiectau Grantiau Ewrop, mae yna dros miliwn yn fanna o danwariant. Mae Grantiau Ewrop yn pethau cymlath a weithiau mae amoda neu trio dilyn amoda a cael caniatâd gan yr uned sy'n rhedeg y Grantiau Ewrop yn anodd, mae bob peth yn gorfod mynd trwyddyn nhw, so mae hynna'n creu oedi ar rei o'r cynlluniau yna. A hefyd mae'r prosiectau llifogydd, mae yna rei, da ni'n symud ymlaen, ffeindio datrisiad i'r broblem sydd yn dderbyniol o ran y gwaith a'r gost, ac os mae rhan mwy o hein yn cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru trwy grant, 85%. So eto mae'n dod i gytundeb efo Llywodraeth Cymru yn creu oedi yn y broses, a mae yna dros miliwn o danwariant da ni'n rhagweld ar y prosiectau llifogydd. Symud ymlaen hefyd risgiau fysa'n gallu newid y ffigurau yn sylweddol, wel, Covid a sefyllfa Covid, colli staff oherwydd bod nhw'n gorau hynna'n ynysu ac yn y blaen. Gobeithio bydd hynna ddim yn digwydd, ond mae o dal yn risg. Ond hefyd y prinder o ddeunydd adeiladau ar gost yn y tymor byr eto yn creu problemau. Fedra ni gael beth da ni angen neu fedra'r contractwyr cael be maen nhw angen am y pris maen nhw wedi cytuno a wedi ffactro mewn yn eu tendro nhw ar gyfer y prosiectau sgynno ni. So eto mae yna lot o ansicrwydd o fanna. Felly dyna fo'r sefyllfa ar hyn o bryd, ond eto dwi'n gweld y sefyllfa bosib yn newid yn sylweddol a bydd y pictiwr mwy clir ar ôl yr ail chwarter. Diolch. Diolch Mark. Fe Dafydd i fewn nesaf. Diolch Dafydd. Ia, wedyn wnaethon ni drafod wnaethon ni wneud dipyn o monitor cyllideb cyfalaf chwarter 1 a nodi, fel mae Mark di sôn am yna lle, a wedyn nodi'r sefyllfa danwariant, a wedyn eto oedden ni'n falch o glwad bod ni ddim yn mynd i golli unrhyw grantiau symud ymlaen lle. Ond y peth cadarnhaol, oedden ni'n croesawu'r ffaith bod ella bod nhw fodd gweithredu ar amserlen gwahanol ar gyfer gosod y cyllideb gyfalaf, achos os oes hynny'n golygu bod ni'n medru bod yn brysur, bod fwy cyson brysur trwy'r flwyddyn yn hytrach na bod ni'n fwy temhorol lle. A os ni'n mynd i achub o blaen a gwneud prosiectau, so'n golygu ella bod ni'n medru dal i fyny efo'r gwariant cyfalaf wrth symud ymlaen, ond mae'n bechod na fed ar ein geinu lenni lla, ond so'n ni'n trio sy'n yn gred. Ond wedyn, so gyda ni ddim llawr ychwanegol i nodi mewn ffordd. A gai hefyd dweud, wnaethon ni ddim monitor cyllideb cyfrif refenu tai fel pwnc gwahanol lle. So, sa'n pwynt chi ddod yn ôl ta fi efo pwynt 9. Diolch yn iawn. Diolch am yr heads up, David. Diolch yn fawr iawn. Diolch i'r panel hefyd am yr argymelliad ar edrych ar y gyllideb cyfalaf yn pwyllgor gwaith yn cefnogi'n llawn i edrych i fewn a beth sy'n bosib i wneud yn hynna. Diolch am hynny. Gai agor allan fan i'r aelodau o'r pwyllgor gwaith os gennych chi unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno wneud ar y gyllideb cyfalaf. Mae o'n teimlo bod ni mewn rhyw
twba mawr yn cael ein cnocio yn bob cyfeiriad. Mae'r Mark sôn ynglyn â costau deunyddiau'n codi ac yn y blaen. Mae fatha bod bob dim yn gweithio yn erbyn ni ar hyn o bryd ydy i drio gwneud gwahaniaeth. Os nad oes da gwestiwn nag sylw, na i droi Robin i fynd drwy'r argymhellion felly. Diolch Robin. Ia, diolch yn fawr iawn, mond un argymhelliad sy'n yna, a mae hwnnw'n eitha byr. Yr argymhelliad ydy bod y Pwyllgor Gwaith yn nodi cynnydd y gwariant ar derbyniadau yn erbyn y gyllideb gyfalaf ar gyfer 2021-2022 yn chwarter 1. Diolch yn fawr. Diolch Robin. Os na eilydd i'r cynnig yna, plis. Hapus eilio. Cynghorydd Ian Williams yn eilio. Dwi'n mynd i cynghorydd Meirion Jones am ei bleidlais. Derbyn, diolch. Diolch Meirion. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Dwi'n derbyn, diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch Alun. Y cynghorydd Bob Parry. Diolch. Derbyn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Da ni'n symud ymlaen rwan i eitem 9 ar y agenda, sef y monitro cyllideb y cyfrif refeniw tai chwarter 1. Dwi'n mynd i Robin a wedyn i'r Mark fel y prif swyddog a wedyn i agor allan wedyn. A dwi'n meddwl mae'r pennaeth adran 2 yma so os a gwestiwn hefyd. Diolch Robin. Ia, diolch yn fawr iawn. Adroddiad cynllun refeniw tai chwarter 1, 21-22 ydy hwn. Na i atgoffa pawb cyn i mi gychwyn bod yr gyllideb cyfrif refeniw tai wrth gwrs yn cael ei ring-ffensio. Dyda ni mond yn cael defnyddio'r arian o fewn y gronfa yma ar gyfer yn stoc tai ni fel cyngor. Fel welwch chi o ran pwynt 4 yn adran A fan y trosolwg, mae'r sefyllfa ariannol refeniw ar gyfer chwarter 1 yn dangos gorwariant 18,000 o bunnau. Yn ail, mae'r gwariant cyfalaf 266 o filoedd yn llain ar gyllideb a broffiliwyd. Mae'r gwariant ar agwelir 6.293 miliwn yn is na'r gyllideb fel sy'n cael ei esbonio yn yr adroddiad. A mae'r diffyg ar agwelir drwy gyfuno refeniw a chyfalaf yn 4.906 miliwn. Sef 4.29 miliwn yn llain na'r gyllideb yn bennaf oherwydd bod gwariant cyfalaf yn is na'r gyllideb. A fel sydd wedi cael ei bwyntio allan yn barod, mae un o'r pethau da ni wedi weld wrth gwrs yn ystod flwyddyn yma ydy costa aruthrol yn cynyddu o ran pethau fel defnyddio ar gyfer adeiladu ag ati. Wedyn, ella fydd yna fwy o bwysau yn dod os di hynny'n parhau yn y blynyddoedd i ddod, ond yn syml iawn, dyna di'r cyflwyniad i ar hwn a mi dysglwydda i Mark mwyn iddo fo gael mynd drwy'r adroddiad yn fwy manwl. Diolch Robin, diolch Mark. Ia, jyst yn fyr iawn, jyst i atgoffa'r aelodau wrth gwrs, mae'r cyfrif refeniw tai efo'i balans y cyfrif ei hun ac oedd ar hyn o bryd, neu ar cychwyn y flwyddyn ariannol oedd o 9.7 miliwn. Pwrpas hwnna ydy wrth gwrs creu arian wrth gefn mwyn talu am unrhyw risgiau neu costau sydd yn codi yn ystod y flwyddyn. So bydd yna lefel o falans wrth gwrs yn symud ymlaen a da ni'n rhagweld o gwmpas tua miliwn ydy'r swm arferol neu sydd yn ddigonol o fanna, ond mae'r gweddill wedyn yn gallu cael ei fuddsoddi yn y stoc a hefyd i adeiladu tai newydd. Ac y bwriad oedd fysa flwyddyn yma fysa ni'n weindio y lefel, yr balans y cyfrif refeniw tai yn lawr i'r isafswm yna a wedyn fysa i gychwyn neu i parhau i ariannu yr datblygiadau newydd fysa'r cyfrif refeniw tai wedyn yn cychwyn benthyg arian yn allanol. Da ni yn gweld neu mae yna ddigon o werth yn y stoc a ddigon o incwm yn gallu caniatáu yr cyfrif refeniw tai i benthyg. Mae'n jyst ffindio faint da ni angen a faint mae'r ffigwr yna'n dod allan fel fatha a beth wrth gwrs ydy'r angen i ni faint o dai da ni angen i fildio dros cyfnod tymor canolig i tymor hir. So, bod yr adroddiad yn dangos fydd yna dan wariant ar yr ochr
cyllideb cyfalaf yn enwedig sydd yn cadw balans. Da ni'n rhagweld fydd y balans yn 4.8 miliwn rwan ar diwedd y flwyddyn. Wel, fydd y 4.8 miliwn a fydd rhywfaint o hwnnw ar gael yn y flwyddyn ariannol nesaf i ariannu'r datblygiadau newydd tai. Ar yr ochr revenue, mae yna dipyn bach da ni'n gweld bod yr incwm o rent am bod yn is na gafon ni'n rhagweld, a mae hynna oherwydd tydi'r stoc newydd ddim wedi dod i mewn i gael ei osod mor gyflym ac oedden ni'n rhagweld. A mae yna chydig o arbedion da ni'n rhagweld ar yr ochr dydd i ddydd, costa cynnal a chadw dydd i ddydd, llai o ofyn wedi bod yn ystod cyfnod Covid, pobl yn dipyn bach yn fwy ansicr o cael rhywun i mewn i wneud gwaith, so dyn nhw'n gofyn am waith ddim cweit i'r lefel mae o fel arfer, a rhywfaint o'r gwaith efo tenantiad ac yn y blaen ddim wedi cymeryd lle oherwydd mae staff wedi bod yn canolbwyntio ar pethau eraill i ddelio efo Covid. So mae yna dipyn bach o gollad incwm, ond dipyn bach o arbedion ar yr ochr gwariant. Ond dyna fo'r sefyllfa ag eto chwarter un ydy hwn a fydd y sefyllfa yn newid dros y gaea bosib yn cael effaith ar hwn hefyd. Diolch. Diolch am esbonio hwnna'n llawn. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw mae unrhyw aelod o'r gwaith eisiau godi? Dwi'n meddwl jyst un cwestiwn gyda fi ydy, mae gennym ni cynllun busnes i'r HRA, a mae'r cynllun busnes felly yn cyfatab i sefyllfa ariannol dydy, felly sy'n ni'n dychmygu bod mond chydig bach o lithriad ydy, ond mae'r cynllun busnes yna sy'n atgyfnerthu'r sefyllfa ariannol dydy. Ie, da ni'n creu y cynllun ffigurau tu ôl i'r cynllun busnes gyntaf, a mae'r cyllideb blynyddol yn dod o hynna. So pe da ni'n adolygu'r cynllun busnes bob blwyddyn, da ni'n cymeryd beth di digwydd yn ystod y blwyddyn presennol i mewn i hynna, a bydd pethau'n symud ymlaen yn y cynllun busnes, a bydden ni'n ail-greu y gyllideb flwyddyn nesaf yn dibynnu beth sy'n dod allan o'r model yr cynllun busnes. Diolch. Alun, fel deilydd portfolio, ydych chi eisiau ychwanegu rhywbeth? Agos, dwi'n meddwl bod yna fawr o ddim byd fedra i ychwanegu yn fan'na. Yr unig beth gyfeiriad dwi'n meddwl ydy, dwi wedi cael y ffigurau dwytha pan Mark yn sôn am dau yn dod yn ôl i ddefnydd mewn ffordd ag tai newydd, ydy bod yna gryn dipyn o'r rhain yn diwydd ydy mewn yn ystod y mis, yma rwan, ac mae yna ychwanegiadau hefyd ar gyfer rhywle tua mis Chwefror. Wedyn ni fydd, na ni'n dal i fyny dipyn yn ystod y flwyddyn. Diolch i chi. Reit, os oes ddim cwestiwn neu sylw, na i droi'r deilydd portfolio cyllid i gynnig yr argymellion? Ie, diolch yn fawr iawn. Cyn i mi wneud hynny, na i ddiolch unwaith eto os gai i Mark ag i'r tîm am i gwaith calad fel yr arfer yn dod ar adroddiadau yma o'n blaenau ni. A diolch hefyd i Mark am i gydweithrediad bob amser. Dwi'n meddwl bod ni'n saff dweud bod ni wedi rhoi y cyngor yma mewn sefyllfa llawer iawn cryfach yn ariannol dros y 2 blynedd dwytha yma. A mae hynny lawr i'r cydweithio sy'n yna rhwng swyddogion a ni'na fel gwleidyddion, a dwi'n diolchgar dros ben am yr cydweithrediad yna. Dau argymhelliad sy'n yna, gofyn i'r Pwyllgor Gwaith nodi'r canlynol yn gyntaf, y sefyllfa yn nodi'r mewn perthynas a pherfformiad ariannol y cyfrif refeniw tai ar gyfer chwarter 1, 21-22, ac yn ail yr alltro ar y gwelir ar gyfer 2021-22. Diolch fawr. Diolch Robin. Ac oes na eilydd i hynna, please? Hapus i eilio'r cynnig. A cynghorydd Alun Mymryn yn eilio fan'na. Dwi'n mynd ymlaen i'r pleidlais y cynghorydd Ian Williams. Diolch y cynghorydd Miriam Jones. Derbyn ac yn ategu geiriau Robin yn gweld bod yna nifer o awduron i'r adroddiadau ariannol yma. Diolch i Mark a'r tîm. Diolch Miriam. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Dwi'n yn derbyn. Cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n symud ymlaen i eitem 10 ar yr agenda ac yn rhoi ysbaid i Robin wan, sydd wedi cael bora, a Mark sydd wedi cael bora heriol. Da ni'n symud ymlaen sef y diweddariad o'r panel gwella gwasanaethau cymdeithasol. A dwi'n meddwl bod ista yma heddiw yn cadeirio'r pwyllgor yma yn neud i mi deimlo fel balchder ac i longyfarch
y swyddogion a aelodau'r pwyllgor gwaith, achos mae yna benderfyniadau cyllidol, ond hefyd gwasanaethau da ni wedi wneud yn cyfnod ni ers 2017, sydd bellach da ni'n gweld y gwahaniaeth ar lawr gwlad maen nhw'n wneud. A dyna mae'r adroddiad yma yn mynd i fynd yn ei grynhoi i chi, a mi ai drwyddo fo'n sydyn yn fyma. Yn dilyn be o Mark yn deud gynna ynglyn â'r arbedion a welwyd o ran addysg achsirol, da chi'n gweld y fanna'r nifer o cynyddu'r nifer o gyfalwyr maeth ar awdurdod lleol. Mae'n bwysig nodi bod yna nifer o awdurdodau eraill wan yn edrych ar yn cynllun ni ac yn ei gopio fo, os oes am gair gwell da hynna i ddefnyddio ar draws y wlad, a mae eisiau diolch i'r aelodau'r pwyllgor gwaith am gefnogi yr sgîm o roi treth cyngor, tocyn parcio ac yn y blaen sydd yn gwneud ni wahanol. A pwysicach na'n byd bod ni'n cadw'n plant ni ar yr ynys yma fel bod nhw'n cael ei gofalu adra yma ar Ynys Môn sydd yn hynod o bwysig. Da chi'n gweld y fanna. A mae rhagolygon ni am eleni yn andros o addawol hefyd, ac mae yna gynllun cenedlaethol rwan ar fi'n cychwyn fydd hefyd gobeithio yn ychwanegu hynny. Wedyn i'r ail un, a dwi'n falch bod hwn wedi cael sylw yn y wasg yn ddiweddar yr cartrefi clyd yma. Mae'n plant ni'n heiddi elwyddi yma ac a bod yma ar Ynys Môn, fel dwi'n deud, nid yn unig fy rhieni maeth, ond yn eu cartra nhw, lle maen nhw'n cael nhw'n adra, a dyna beth yw'n cartrefi clyd ni. Ac ei ddiolch o galon eto am y gefnogaeth da ni wedi gael fel dilyd portffolio gwasanaethau cymdeithasol gennych chi fel Pwyllgor Gwaith, ond hefyd i'r swyddogion am bod ynghyd drwy'r gwasanaeth tai gychwyn a'r tîm eiddo a pob sydd at ei gilydd i fanna mwyn neud yn siŵr. Mae'n plant ni'n heiddio'r gorau yn y brics a'r mortar yma da ni'n gallu rhoi iddyn nhw, ac dwi'n falch iawn. Ac ai jyst hefyd deud bod yr cydnabyddiaeth gen CIW yn andros i rywun ddoth i fewn fel deilydd portffolio yn darllen pethau dra gwahanol yn CIW yn 2017. Mae cael darllen llythyrau sy'n efo geiriau canmoliadwy yn rhoi boost mawr bod ni yn gwneud rhywbeth yn iawn yma. Ac hefyd mae'n bwysig nodi fel ydych chi'n gweld bod yr ochr cartrefi clyd wedi cael ei ariannu gen arian allanol drwy'r llywodraeth hefyd. Da ni hefyd, fel ydych chi'n gweld, y diweddariad o ran y cynllun cymunedau gwydr yn fanna hefyd. Da ni'n edrych ar grantiau i roed allan drwy Menter y Môn. A nes i ddeud, a dwi'n sori, Mantell Gwynedd di hwnna i fod y fanna. Maen nhw'n rhoi arian allan hefyd i gymunedau i wneud digwyddiadau. A dyn o ran diweddariad y gwasanaeth oedolion, ydych chi'n gweld mae yna barhau weithiau ar y cynllun tai gofal ychwanegol yn yr ynys y fanna. Mae'r datblygiadau o ran cysylltu bywydau i gefnogi bobl sy'n byw efo dementia gyda gofalwyr ynghyd y dylunio strategaeth dementia sydd yn unol â chynllun dementia Llywodraeth Cymru. Mae sefyllfa Covid yn amlwg wedi golygu bod hwn wedi cael ei herio'n chydig, ond da ni yn edrych ar adolygiad y prosiect ym mis Rhagfyr ac edrych ar ffyrdd i gyllido fo wedyn ar gyfer y flwyddyn ariannol nesaf, felly blaen rybydd ydy hynny ar ran beth sydd i ddod y fama. Mae'r sefyllfa'n parhau o ran anghenion iechyd meddwl. Gai hefyd diolch i'r aelodau sydd yn gwneud yr ymweliadau leiming hefyd, mi gafon ni ymweliad leiming gyda'r tîm iechyd meddwl fanna, a dyn ni yn edrych ar yn union pa fath o gefnogaeth yn isio i'r dyfodol gyda niferoedd yn cynyddu yn fanna. Ac o ran hefyd, da ni'n symud ymlaen wedyn i'r CRTs, da ni'n gael efo y tîm adnoddau cymunedol. Mae'r gwaith yn ystod y tymor dwytha yma wedi bod ar sut da ni'n dod ar ochr technoleg wybodaeth at ei gilydd. Da ni gyd yn ymwybodol bellach o be dwi'n alw'n WCIS, sef y system technoleg yng ngwasanaethau cymdeithasol. Da ni wedi bod yn gweithio efo'r tîm yn fewnol, defnyddio arian allanol eto i drio cael y systema yma'n siarad efo'i gilydd mwyn cryfhau y berthynas rhwng iechyd a gwasanaethau cymdeithasol allan yn y gymuned hefyd. Wedyn, da ni'n gweld y fanna o ran y strategaeth cyfleoedd dydd ac anableddau, da ni'n cymryd cyfnod rwan i edrych ar y gwaith yna ac edrych i weld beth ni'n bosib i wneud yn dilyn Covid a'r gwersi a ddysgwyd yn ystod Covid. Mae yna ddiweddariad yna hefyd ar y pandemig, a beth sy'n bwysig sy'n cael ei nodi yn fanna bod y materion statudol yn cael ei barhau, bod y gwaith a bod ni wedi bod yn gweithio efo Llywodraeth, CIW yn amlwg wedi bod i fewn yn gweld ni
Ac hefyd yn gweithio hefo, fel ydych chi wedi gweld, gweithio efo'r llys a dal di cynyddu gofalwyr maeth yn yr cyfnod heriol yma. Felly mae'n dangos bod y gwaith yn y gwasanaethau cymdeithasol wedi parhau. A dwi'n meddwl bod y rhif 4 yma'n ofnadwy bwysig be o'n i ddeud ynglyn â'r llythyr a gafwyd ni gan CW ynglyn â cartrefi clud, ond yn fwy na hynna, y sicrwydd, y llythyr sicrwydd na gafon ni gan yr CW yn dilyn i ymweliadau. Mi oedd hwnnw yn rhoi sicrwydd i ni fel aelodaeth oledig bod ni'n ymwybodol o lleda ni a bod yna parhad busnes di bod yn ystod y cyfnod anodd yma ac i ni newid cyfarwyddwr a pennaeth oedolion ac yn y blaen. Mae'r droed wedi parhau ar y sbardun a ddim wedi cadw'r llygad ar y bel yn y cyfnod yna. A dwi'n mynd i fachu ar y cyfle yma yn gyhoeddus i diolch i Misiola Richards hefyd am ei gwaith hi yn ystod y cyfnod yna fel pennaeth oedolion dros dro ac hefyd croesawu Mr Arwel Owen at ni fel y pennaeth oedolion newydd ac yn dweud bod ni gyd yn barod i parhau weithio ar yr un modd. Oedden ni efo Iola ac ydyn ni efo Arwel. A wedyn mae'r rhaglen waith y panel gwasanaethau cymdeithasol. Dwi'n gobeithio ydych chi edrych ar hwnna. Da chi'n gweld y gwaith craffu mae'r panel yn parhau i wneud, edrych ar ymateb y gwasanaeth yn ystod Covid, wedi cael ymweliad leiming efo'r tîm CRT hefyd, yr ochr bartneraethol, sydd ni'n gweithio efo gwasanaeth tai, wedyn y gwasanaeth ieuenctid wedi bod yn iawn, sydd ni'n gweithio efo nhw, ac Estyn yn amlwg, yr adrodd yna, wedi hynna'n werthuso'n hynna'n fel panel. Da ni wedi hefyd, mi gafon ni tîm grŵp annibynnol i fewn i edrych ar y gwasanaeth oedolion a mi fewn ni'n rhan o'r drafodaeth hynny ac yn cael yr adrodd yn ôl ar hynny. Mi oedden ni yn cael yn cyfweld gen CW pan oedden nhw yma fel panel hefyd. Mae'r tîm Tilio Gwydyn wedi bod o'n blaen ni. Da ni wedi edrych ar yr adroddiad cwynion. A mae gen ni raglen gwaith o'n blaen ni i'r misoedd sydd yn dod hefyd. Felly dwi wedi trio mynd drwyddo fo mwyn trio dangos i chi bod na ymafal go iawn ar y sefyllfa gwasanaethau cymdeithasol yn parhau. Dim geiriau am gyfnod byr oedden nhw'n 2017, bod nhw yn geiriau hir dymor gan bod hwn yn fatar o bwysigrwydd i ni. Dwi'n mynd i ofyn fo'n wan os ydy wedi siarad gormod ac os ydy fo'n eisiau ychwanegu rhywbeth fel y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol. Diolch fo'n. Diolch fawr. Sgynna i'n byd i ychwanegu, dwi'n meddwl bod chi wedi mynd trwy'r papur yn fanwl iawn, ond just fel rhywun sydd wedi bod yn gweithio ar y gwelliannau ers 2-3 mlynedd erbyn hyn, dwi eisiau ategu'n diolch i'r Pwyllgor Gwaith hefyd am y cefnogaeth, mae'r weledigaeth o ganddo ni rhyw 2 flynedd a dipyn yn ôl yn dechrau dangos ffrwyth rwan ac fel gafodd ei drafod yn ddiweddarach, os fysa yr adnoddau ychwanegol gofalwyr maeth o'r cartrefi clud dim gynnon ni, mi fysa'r sgwrs o Mark di reid yn blaenorol ynglyn â'r budget a falle yn hollol wahanol i wneud â wasanaethau plant. Mi fysa ni wedi gorwario erbyn hyn yn braf i fod yn onest efo chi. Felly diolch fawr i chi. Diolch fawr, diolch. Arwel, gan bod chi yma, tro gyntaf, da chi eisiau deud rhywbeth gan bod chi yma? Na ni, na fo. Reit, felly, na i gynnig yr argymhellion fel, na cyn i fi gynnig yr argymhellion, diolch yn y wir, da chi fod i graffu fi hefyd. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw gen aelodau o'r Pwyllgor Gwaith am unrhyw beth sydd wedi cael ei ddeud bore yma o'r adroddiad eitem 10? Na? Ydych chi'n hapus felly? Fodlon? A dyna ydy'r argymhelliad cadarnhau bod y Pwyllgor Gwaith yn fodlon a chyflymder y cynnydd a'r gwelliannau wnaed hyd yn hyn yn y gwasanaethau oedolion a'r gwasanaethau plant a deuluoedd. Felly dwi'n cynnig fel y deilydd portffolio, os na eilydd os gwelwch chi dda. Eilio. Gan bod fi wedi clywed Ieuan yn mynd i fyny gyntaf na ni dderbyn Ieuan fel yr eilydd, a ni rownd y Pwyllgor Gwaith y cynghorydd Meirion Jones. Ia, ac fel aelod o panel gwella, dwi wedi gweld hwn yn datblygu ac mae o'n, fel ti wedi dweud, da ni wedi dod o sefyllfa hollol wahanol ac diolch beth bod ni wedi gallu adeiladu ar byd gwell o ran hyn. Ac mae'n debyg mae rhywbeth fatha'r cartrefi clud sydd yn adlewyrchu hwnna i mi. Derbyn, diolch yn fawr. Diolch Meirion, diolch. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch Robin. Y cynghorydd Carwyn Jones.
derbyn a tegu ben i ddweud gynnar y gwaith da sydd ymlaen oedd yr heriau yn amlwg da ni'n dechrau'n 2013 a mae hwn rhan mor fawr o gyllideb, ond mae'r gwaith wedi cael ei wneud. Da ni wwan yn gweld y ffrwyth y llafur yn dod yn y canlyniadau a hefyd y gwasanaeth sy'n cael ei ddarparu. Felly galanogol ofnadwy. Diolch i bawb am y gwaith. Fon, sa'ch chi'n basio hynna ymlaen i'r tîm i gyd. Da ni'n wir yn ddiolchgar. Diolch. Diolch, Carwyn. Diolch. Y cynghorydd Dafydd Hys. Dwi'n hefyd yn ddiolchgar wrth gwrs ac yn falch iawn i dderbyn yr adroddiad yna. Thank you. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Ia, gai na ddiolch hefyd, ac gai ddiolch i ti hynna hefyd yn ychwanegol fel y deilydd portffolio sydd bob amser a dy fus ar y botwm cyn bellad yma'r gwasanaeth yma yn y cwestiwn ar dy brysurdeb di ynglyn â'r holl waith wyt ti'n ymwneud efo. Ydyn, diolch yn fawr iawn. Diolch Alun. Diolch am y geiriau yna. Diolch. Y cynghorydd Bob Parry. Erbyn. Diolch Bob. A hwnna oedd eitem dwytha ar yr agenda bore yma. Dwi'n gwybod bod ni wedi mynd awr a hanner. Gai ddiolch i'r swyddogion i gyd. Nid yn unig sydd wedi cyfrannu yma bore yma, ond yr rhai yn y cefndir sydd yn dod ar adroddiadau mae gyd at ei gilydd i ni. Yr holl gynnwys yna. Mae yna pecyn swmpus o'n blaen ni heddiw a dim ar chwarae bach mae paratoi hynny. Felly newch gyd rhoi diolchiadau ar Pwyllgor Gwaith i'r holl swyddogion yna a gyda'r geiriau yna.